Zeithil kong hmanh ah lungre thei in um hlah u thla nan cam tikah Bawipa cu nan herh mi vialte lunglawm in hal zungzal ko u. Cutin Pathian sin nan hal ahcun minung hngalhnak ah lon khotu Khrih chungah nan nun cu him tein a chiah lai. Rawl tampi hal in a hrammi Elijah thlacamnak aw thei in cawmtu hna lakah hmang khotu Pathian a si. Zeithil kong hmanh ah lungre thei in um hlah Pathian sin thlasatu cam law thlacam nun cu zumtu kan ṭhawnnak a si. Peter le Johan zong an bu sin an va kir i van le vawlei a sertu Bawipa Pathian sin ralṭhatnak ca thla an cam. An cam dih ah an i pumhnak hmun ni in Thiang Thlarau in a khat hnu ah ralṭha ngai in Pathian bia cu an chim. Rawl tampi hal in a hrammi Elijah thlacamnak aw thei in cawmtu hna lakah hmang khotu Pathian a si. Zeithil kong hmanh ah lungre thei in um hlah Pathian sin thlasatu cam law thlacam nun cu zumtu kan ṭhawnnak a si. Paul le Silas an aunak aw nih thawnginn tawpi zong a bo i thawng uktu bawi lung thiang a thleng khotu cung kan Pathian a si. Pathian bochan in thlacamnak cu hmual a ngei meiphu le chendei ka zong in an him Pathian sin thlacamnak cu. Rawl tampi hal in a hrammi Elijah thlacamnak aw thei in cawmtu hna lakah hmang khotu Pathian a si. Zeithil kong hmanh ah lungre thei in um hlah Pathian sin thlasatu cam law thlacam nun cu zumtu kan ṭhawnnak a si. Ka min in kawhmi ka mi hna nih an sualnak kha i ngaihchih in ka mithmai kawl in ka sinah thlaza an cam a si ahcun ka leh hna lai ta bia a kan kam thlacam dai thlang sual hlah u sih zumtu kan damnak cu thlaza cam hi a si. Rawl tampi hal in a hrammi Elijah thlacamnak aw thei in cawmtu hna lakah hmang khotu Pathian a si. Zeithil kong hmanh ah lungre thei in um hlah Pathian sin thlasatu cam law thlacam nun cu zumtu kan ṭhawnnak a si. Rawl tampi hal in a hrammi Elijah thlacamnak aw thei in cawmtu hna lakah. thang khotu Pathian a si. Zei thil kong hmanh na lungre thei i um hlah Pathian sin thlacam tu cam law thlacam nun cu zumtu kan ṭhawnnak a si. Thlacam nun cu zumtu kan ṭhawnnak a si.